بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا يا أرحم الراحمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waalaikumsalam. Muna, ipagsalamsukon na to pa Allah subhanahu wa ta'ala sa sampul na pagsukon. Amoy yari kita nyo lupa. Niyulya sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan kaya pagbarakat niya sa babiyariin Baitullah al-Haram. Dahil pa masasinap na to Adam sampai pa piatindong si Nabiullah Ibrahim iban sin anak niya Nabiullah Ismail kalna siya sadya niya dahil hindi lumahil in hinapusan Nabi Iwan Rasul amun ay panghang nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di siya pag-anak siya tak nabulaw siya sinta orendi asabab sin pagpasaplag niya sin kasabungalan. Tiyabok siya sinta o Madina ubos imusog tiyabangan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala sampai nakabalik siya nagbalik mari inta oray hindi tiyay maa nila yung agama Islam then naman sabab sin kaya batukan nila yung kasabunnalan iban kaya kitaan nila indayo pangadatan simpong nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam amoy pagkaroon sin kita sira niya hawak to sin Hujjatul Wada. Kaya suho niya yung mga Quraysh bangkamulong na ibang dakato bangkamo unuwain mapatutin naman ko kanyo isang mag-isab kaniya yung mga Quraysh nakabakday sa mga imumungan marayaw lang ni Akhun Karim Ibnu Akhin Karim ini kalau na tayo mangod na umulya anak ko sin tayo mahod ng umulya namunain kaya pamung niya ithabo faan tumutulaka kato pray na kamo mahal di ka na kamo isang panaaw ni pagbuno nila na karwa nakatuog Badar, Uhud, Iban, Ahzab nawapatin nasahid in kalasasin Rasul alaihi salatu wassalam ang mga inama ni Hamza radiyallahu anhu sa kasawab sin rahmat si rahmat kataan alam miyaap niya yung mga kakampungan niya rin so alhamdulillah mga katay mahuran na sin pagkaruhan na to sa sila sa mga kaguruhan insang bahayang Masjidil Haram lipat mang lipat so bang kita matupa sa sila si Rasul alaihi salatu wassalam kasi alay hindi siya timag na si pagdaawan niya punuin panagnaan risala niya rin di Makkah. Panagnaan risala niya muna ayat ang panagnaan ayat kaya nausin Allah Ta'ala Suratul Alaq Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Tiagnaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ilwahi papangho nato Muhammad alaihi salatu wassalam dain ha kalima ikra inabasa ko
Maana sin ikra ng sin mga ulama, ugma na siya pagpangadji. Ina ilmo. So, yung panagnaan, yung naagi kato amunain, manuntot ilmo. Sababit ilmo, sahaya. Amun ilaw taray di hadunya, sampay pa, adlaw akhirat. Yung mano siya waron ilmo niya, na daw rugtol siya. Biada sin, long si magsisyail, biada sin manok-manok amoy nuwer umata niya. Lalo pa siya magtumari, nuwer umata niya, hindi niya kakitaan bang punoy na unahan niya. Minsan ni ilmo pag dunya, ang imano siya weron ilmo niya, dunya pangati dunya, nagkatian na sing kitanupatan, na weron tuod kasabutan ng makapasiti, hindi niya kaya tamang kunin hinangon niya kung pagkain ng tutulun niya. Hindi siya may atmas. Nabiya din namang ilmo pag-agama. Ilmo pag-agama, uno tuod in labi mahal ka. Bundan lang tayo ilmo agama, mahal ka takatan. Sa aun asas, aun puunan niya. Amun wajib, tuntutun sin tiap-tiap na kumuslim. Sampay lang si mga kaulamaan sin ahlus sunnah wal jamaah, awwal wajibin ala al-mukallaf. Amuin panagnaan wajib ang mga mukallaf. Mukallaf ini amuin akil balik. Na amuin kaya sukatan na sila. Unin panagnaan wajib kato. Mun wajib tatod hatihon sabab amuin in foundation sin ibadat. Ingkatan sin ibadat bangwayro unin ini itay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mangbukunsahin ini in ibadat mo, itay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. In inibukun bisara ko sa bisara sin mga ulama, sampay sa bisara sin mga ulama, in bisara nila ini puti sin hadis iwan palman. Ittipakin ahlus sunnah wal jamaah in panagnaan wajib amanus ya amunain syahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. Amunain magnaik saksi ikaw way mapatut sumbahun malaingkan tuputin Allah subhanahu wa ta'ala. Iban magnaik saksi ikaw in Nabi Muhammad daaksin Allah subhanahu wa ta'ala. Yung kalima ini daran na ito pagkarunguhan. Sa ang kaibalang kato, kaingatan niya ang sahadat, ano magtuloy niya kaingatan mga kundin, katudyuhan. Kaingatan niya in kalabyan, in halga, kaya din niya kaingatan mga kundin, katudyuhan niya. So amoy ni in sa lago-lago, so yun na ito hatihon. Amoy na yung pagtawhid. Panunggali pa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauhid, sara, iwan, akhlaq, adab. Laong Imam Ibn Qayyim rahimahullah, in full Quran, hambuk Quran yaon, iniyan lang nakatan, tungod pa, panauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Doon na kainsyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin kahalgaan sin pagtawhid, panunggalikan niya, in kaiwanan niya siabot sin Allah subhanahu wa ta'ala siksa ha mga tao wayron panawhid nila. Unin tao wayron panawhid. Bang tapa bang suwita ingaton marayaw ini in haram, in wajib, uno in lawan niya. Wajib, in lawan ni haram.
wajib lawan niya haram. Yung pahala ilawan niya dosa. Yung sunnat ilawan niya bid'ah. Yung sunnat bakit ka sunnatin Rasul ilawan niya bid'ah. So in tauhid ilawan niya pagsyirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Na in ibadat at tawakkal in fiqhi bang mo malanggalin sara sin Allah subhanahu wa ta'ala magdusa ka. Magdusa. Sa unimano si ayaon, makufur siya tawakan di. Hindi siya makufur. Doon na kinalanggal niya dosa rakura tawakan dosa siya. Siya nagdusa siya. Uno makagawa siya rin kapag dahil pagka-Muslim niya, hindi siya makagawa. So pama, biso-biso tayo ngalaw sing kamaasan. Ang buk Muslim, minong alak. So pama. Pagkusog siya magsambahan siya, nakainom siya alak. Tawakan nanakaw siya, tawakan nakapagzina siya. Sa uno, nakaig siya rin na pagka-Muslim niya, why? Nalarat yung ibadat niya, why? Sa nagdusa siya. Nagdusa siya sindusa dakula. Dusa rakula, bang nari pagtawatan, ng tumbas niya, masal maalum ka, sunugon siya sin Allah Ta'ala ha, ang pinalka jahannam. Sa wala siya nakaig din ha, pagka-Muslim. At inewang mapatay yung tao, siya nagdara siya doon sa rakula, wala niya kapag tawbatan diha doon niya, narito na siya jilon ha, pinalka jahannam, bangapos ng timpo niya pa siya pa, buwaon, pakatlo na siya pasuwa, sabihin siya, nagsasahadat. Yan siya Muslim. Biat. Ang kanaon Muslim asi. Ito, mu'min asi. At na bariman, nakapagmaasiyat. Yung bariman nakapagmaasiyat, naibutang siya sin Allah Ta'ala, taas, muntaas na tuusin, pinalka jahannam, sa innalka, iban sin sulga, baliskat. In sarayo-rayo sulga, amun hataas. Amun hataas si sarayo-rayo sulga, amun Jannatul Firdaus. Innalka, isang inalka, amun hababa. Hababa. Naisin hababa, ang mga munafik. Misampay yung kafir, bukod sila hababa. Yung kafir, sumunod ka nila. Wala pa yung lupahan na sa mga ulama. Sa in munafik, sila to din hababa. Bang maibarat pagtugna sila may nang dukot. May ta. Sababin sila, malaggo ing kapiligduhan nila resin, satro, resin kafir. In satro, malayo din kayo mo. Mayat mo siya tangkisan. Kung si munafik, iyon si halawman mo. Yung pagbahasa on din di munafik, ang kato, dong na intelligence sa likwa niya, munafik. Bukumbiyat to. Ang taarifan sin nifak. Ang taarifan sin nifak. In nifak din dito amuin, in munafik dito amuin, in halam sin pangatyan na nagkukufur pa Allah Ta'ala, hinhawa niya, Muslim. Hindi na sumambaya sa Diyasebe, sa wala siya nagpaparat siya pa Allah Ta'ala. Kaya kan nagkukufur siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang matin munafik pagbahasa ko. Ang matin ha, bulit-bulat taksin, afinal ka, jahannam. Na Muslim asi, ito sila taas. Sa misampay sa taas, mapasok din siya. In sa baba-baba na kamundaluwis na siksa, signal ka, alam siya na pinaka jahannam, amuin patindoon, hinambok mano siya, baka kayo. Patindoon siya baka kayo sumisiwi. Patindoon siya rito. Kung siya sunukon lang, patindoon siya sa baka kayo, sa inutok niya magbukal pasin, pasok. Amo na to in daluwis lang tabihan, siksa. Nabiya din namang dito na halaw. Na in Muslim, nagapaghinang siya maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaya nasin ang hinubain na, di siya magkakuha din hapag ka-Muslim niya,
di mawatalin ibadat niya sa insya nagtusa sinsutusa dakula fa Allah Ta'ala bang niya kapag tawbatan hari pa siya mawapat sa impagtawbat niya amoy matan tawbatan nasuha din tawbatan nasuhay ni amoy maagad mo yung sarat ang sarat simpagtawbat bukunin pagtawbat amoy pagtawbat nadya kaus balikan mura amoy nakising kamaasal lang na tawbat Allah balikan kana may tawbat ang puno sin Allah Ta'ala ang sarat niya ikaisa niya mig kaurain ha nahinang mo yung sa pamatabayon iniindusan niya magtatakaw na mig siya na layuan niya na ikaroon niya pagsusunan niya yung pagsusunan niya iban amuin gaw ko to din pangatayan na hindi na siya magbalik matto sa mating pagtawbat amuin tayo maunsin Allah subhanahu wa ta'ala mating sarat ang puno sa sintuhan bang yung pagtawbat ni amuin matan din niya na balik-balikan ibang gaw ko to amuin pagsusunan niya so may pagtawbat astagfirullah sa kapturabayan meron na may pangatayan di ato tayo maunsin Allah subhanahu wa ta'ala so magbalik kita pa topic ka ilawan sin wajib amunain haram ilawan sin tauhid syirik namun iniin angkad na laong sin mga ulama in asasul ibadah amuna impanawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala amuna impanunggali pa Allah subhanahu wa ta'ala amatuin foundation sin ibadat banglaw nasahi impanawhid mo tayo maunin ibadat mo bang bukod sahi impanawhid mo di tayo maunin ibadat mo bang foundation mo gabo ang kadain Rasul sallallahu alaihi wasallam bilay lugay na rin di hamak na nagdaawa ang tag 2 tahon 2 tahon da'wa sirriya at inahipos da'wahan niya sa jimbakay niya Abu Bakar Siddiq ini Abu Bakar Siddiq isang makasakasan ni mga kabayan niya amoy kapangandulan niya pasalamat tuin dakasin Allah subhanahu wa ta'ala bukod hibulgar magtindakwa kaya maghajat siya amoy strategy ng da'wa kanay magdakwa so yung strategy diara mo kung ko magdakwa na sa jalang ako rin nakasabunalan inawayrong kabukaan ko kurek wayrong kabukaan mo sa kita aamoy dahil sa pagdakwa mo dakala pagsumong pakauman napawang ko magtusing kauman mayroon natidya sin dakwa mo and Rasul 2 tahon hipos pagpuasat to ang pa niya ini jahran na tanyag na yung pagdakwa niya sa alam sinang putag 2 tahon indakwa niya katantungod pa panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala uling maksud sabab din di salma alum ka to bang uno yung mga tiyutuhan si mga Quraysh nagtutuhan sila pabato yung barhala nagtutuhan din kaibanan kanila nagtutuhan pabituon aon nagtutuhan pa nabi aon nagtutuhan pa mga awliya amin nasabot yan ha suratun Nuh amun 5 awliya jamasin nabillah Nuh amun Ya'ud Yaguth Nasr iwan sin 2 ayat to nasabot ayat init to mga tao mga awliya hamasasin nabillah Nuh nawapat man ni Nabiullah Nuh amot nilang hinduk kanila halong kauman sambil kalasahan sila sing kauman nila nawapat man ni tumating guru nila walisin Allah subhanahu wa ta'ala nawapat man ni neto pagtibaw nila matuyang pakubul sa silasa nila limugay man amon nawapat man lang mga anak murid kasabli ng mga kaanakan nila inot sila sin Satan sin Satan isin pagtibaon niyo awak to yung Satan manjari pa siya magpasaro patao
long namin long ning guru namo, guru sing kaamaan namo, kalasan namo mi na maginugang aman namo. Marayaw. Na puas man yung generation neto neto na Satan pa mga kaapuan. Kung malingkat lang na rin doon, pagkakaumala sa guru niyo, hinangin niyo dagbus. Na muna yung hinangan nila estatwa. Lutan nila kubol, namat to. Sabi lang sim halong na lang nakitaon niyo sa ding kubol, meron kakitaan niyo dagbus. Hinangin niyo lang nasa pagtibaw, kakitaan niyo dagbus. So masimasilong nailasan niyo. Pero pa sila diaak nagsirik. Pagutangan sa diet. Nalawa man yung mayat to, di matong na siya Satan na dugay na sa generation. Long na pagkamalong ng kalasahan niyo, sila masuok ko Allah subhanahu wa ta'ala so ikaw mangayo kanila, hindi lumabay roon kanila. Kung mangayo patuhan so lumabay roon kanila, kaya sila siyot sin Allah subhanahu wa ta'ala, kaya sila masuok ko Allah ta'ala. Sambil inut sabil siyumba nila. Siyumba nila. Na naon man yung pagsirik, siyumba nila na upat awliya sin Allah subhanahu wa ta'ala, amunain, piyara na sin Allah ta'ala in, Nabiullah, Nuh. Kaupuan sing kisa lang ta, amoin naglatap din dunya, o sinakasubli mga bariman, so in, istatwa yato, kaya kubul na. Ajaman man sin before, ini, limahin rasul, kaya makan sin mga Arab, so amunin diya maripa, Hijaz. Namunin siyong basin tiap-tiap mga kabila, tiap-tiap family si mga Arab, tribe. Narito, ini si plug-in pagsirik ko Allah subhanahu wa ta'ala. Aun siyong ba nila barhala, aun malaikat, aun mga wali sin Allah subhanahu wa ta'ala, aun pa mga nabi. Kaya na si Uzair, diba si Nabi na Isa, mga Christian. So halam silang tagtutahon, amuat to indakwa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amuin piyasawan niya piyataran na impanawhid. Wayro mapatutsumbahon amuin Allah subhanahu wa ta'ala. Halam silang po tagtutahon, inut-inut. Sabab, in akida, mga katimanghuran, di mo ini imanasin pagpangadji sin akida, pagpangadji sin tauhid, buko na mo magpangkitay nga sadya, tinamaka mo na magtuloy. Imanasin pagpangadji akida, amuin, papinuhon mo panauhid mo pa Allah subhanahu wa ta'ala sampay mapuas ka rin ha kasirikan. Amat yung pag-ianong akida. Amat yung pag-ianong akida. Buko na mo pangadji untabian hangkarum buhat to lang mo di magpak na tao. Buko in rasul so yun na to tumtumun siya rasul pa. Aun wahirin Allah subhanahu wa ta'ala. Manjarin niya pangayon pa Allah subhanahu wa ta'ala mga sa pandong kita ini, ya Allah, dihilis sa hayang pangatayan nila, papahama sila sin akida, amon makapaham magtuy halam silang karon. Manjarin ito pangayon sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dihilan kita pangadjian, dihilan kita sa pamahinang ta suntuan ni Rasul sallallahu alaihi wasallam dili magpangadji akida inut-inut at tumoy lumayo kita rin hakasirikan. Ya pangadjion ta pangadjion bang naman in amuin jinis ang sincere ka supaya kalayuan ka. Supaya mapino in panawhid ta pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanain Rasul alaihi salatu wassalam unin palman kanasin Allah subhanahu wa ta'ala lung na fa'lam annahu la ilaha illallah. Ingata. Isin iyan dito fa'lam. Isin tujuhan sin khitab, sin message sin Allah subhanahu wa ta'ala muna yung Rasul. Fa'lam. Ingata. Hatiha. Annahu sabunatun insiya. Siya. In Allah. La ilaha illallah. Na wayroon mapatusumbahon malaingkan Allah subhanahu wa ta'ala. Then diha pagmaana sin la ilaha illallah, suway na to day sa kapantukan yung makna niya sabab mataod magdahil makna law singkaibanan la ilaha illallah la mawjudun illallah tinya bang la mawjudun illallah wayroon lang na mawjud
Malainkan Allah subhanahu wa ta'ala. So wala mo rito kaya napihan in mapatut napihan. So imana on kay wala la fa'ila illa Allah. Tani mana sin fa'il hinang at wayroon taga fi'il amurin Allah subhanahu wa ta'ala. So niyapihan niya rin dito amurin fi'il. Wala niya niyapihan in pagtauhid. Ay pagsirik, pagsumba pa, dukaing. So imana matan amunain la ma'budun bihaqqin illa Allah. Masal innapihan mo rito amunain susumbahon. Na la ma'budun wayroon mapatut sumbahon. Na bihaqqin illa Allah. Malaing kan tupot Allah subhanahu wa ta'ala. La ma'budun bihaqqin illa Allah. Wayroon mapatut sumbahon malaingkan tuputin Allah subhanahu wa ta'ala. Ingkatan si susumbaho na mo tinapihan mo. Bukunin napihan mo rito among katan sin takapiil. Atawakan katan sin mawjud, katan sin aun bukun. Bagin napihan mo in fi'il, in wujud, basing kaibanan, yung kasabot sin mga kaibanan tumpukan, buko natin maksud sila ilaha illallah. Maksud sila ilaha illallah. So, munapihan, ingkatan susumbahon. Sababing palkala, sila ilaha illallah amunin ubudiyya, amunin pagsumba, pagtag-ipon. So, suway ka ulit magtag-ipon, hakatan, pagtatag-iponan, malaingkan, amurain, mapatut, pagtag-iponan, amunin Allah subhanahu wa ta'ala. Amatin maanasin, la ilaha illallah. Bisan pa kita mat fa'il mu'nahu suwayra makalamud dito in la ilaha la ma'budun bihaqqin. Suway ang bihaqqin niya. Mahakato mang tamanahan pa bahasa sug way mapatut sumbahon way mapatut sumbahon malaingkan tuput in Allahu subhanahu wa ta'ala. So amoy niin asasul ibadah. Conditions in ibadat. Sabab bang imano siya, banasin agi ko, impanawid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, inibukon sahih, in ibadat niya, mayroon tindungan sin ibadat niya. Mayroon tindungan. Sabi yung tindungan sin ibadat niya, ini gabo. Sa bang in panawid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala sahih, in ibadat niya tayo po sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Naroon na hini mga tayo mga huda agam Islam, uno in kalagbuan sin pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin, mabaya ko hirihil kanyo, adumi ni. Imuna-muna niya in panauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala amunain sa lagu rukun sin agama Islam. Sa lagu rukun. Bang kita mato pa rukun Islam lima, unin panagnaan rukun. Sahada. Amun mag-naik saksi ikaw haway roong mapatut sumbahon malaing kan tuputin Allah subhanahu wa ta'ala. Nauna hindi pa nga suho. Tiap-tiap magsaksi, so mo kakitaan. May tako magsaksi, patuwa sinula mo siya kakitaan. Bangkam. In Allah subhanahu wa ta'ala, di siya kakitaan sin mata. Sa nagsaksi kita po Allah subhanahu wa ta'ala sa sin ayat, sa sin katanda-tandaan, sa sin kawasan niya. Sabsing kawasan niya. In nizam, system sin dunya ini, tanda sin awnin Allah subhanahu wa ta'ala. Yung pagpapanjari kato. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Dan mga katanda-tandaan, kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala, piya panjari niya kamu min anfusikum. Din hagin hawa. Na
Kaya panjari kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, kiyawa din ha, hambuok, ginhawa. Munain ako na to Adam. Nabila Adam, kaya panjari niya rin ha, bagunbon. Nadugain pa ini katumbuh-tumbuhan pagpapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. So amo yaunin, ini imana niya, pagsaksi ta, siyaksi anta ing kakawasan sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy mangdahi dalil sin aun siya. Apos pa rin hato, nakauna si maksi, amo rin Allah subhanahu wa ta'ala, palman niya, syahidallahu annahu la ilaha illa hu. Si maksi na Allah subhanahu wa ta'ala pa, jat niya. Na yung panahid amo na yung salag-ulag urukun sin, agama Islam, iban, imano siya, di siya magulal Muslim, di siya magulal mu'min, bangway roong panawhid niya. Ang kana imang katay manguran na to balik Islam, ang sinasumod pa agama Islam, uno'y pasabot na to kanila, so yung sila sumaksi akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang sila rin sumaksi akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala, hindi sila may ng Muslim. Beda kato, amun kita pag anak, Muslim na lang ka. Bang kita rin sumaksi, akatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala, na lang sin Arab, muskil ay pagka-Muslim ka. Sabab sin, wala ka saksi ang katunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Beri pagsaksi makatunggal sin Allah subhanahu wa ta'ala, suwaywayroon kilahon mo pag-ibadatan, na mura in Allah subhanahu wa ta'ala. In ibadat, mataod in jinisan niya. Muna-muna na in dua, in pagdua. Sa hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ad-du'a mukhul ibadah. In dua, ad-du'a huwa al-ibadah. In mukhul ibadah to ang pagkadaif niya. In sahih, lang na in dua, utok sin ibadah tinatuon pagkadaif niya sa ad-du'a huwa al-ibadah. In dua along niya siya na in ibadat. Ibadat na tuod siya. Nabangin in ibadat, suway mo ihitudyo pa, dugain din Allah subhanahu wa ta'ala. Sababin, in ta'rifan sin tawhid, magkitamat to fa definition sin tawhid, wa ifradullahi ta'ala bima yastahiq. Akaibanan magtata'rif. Bakan Syekh Abdul Latif al-Syekh lang na wa ifradullahi ta'ala bima yastahiq. Umunin tunggalon mo in Allah subhanahu wa ta'ala katan sin kapatutan niya. In katan sin kapatutan sin Allah subhanahu wa ta'ala so ay muli katupadukain din kaniya. Pag mukyat tupadukain din kaniya, ima na niya inikaw, nagsirik po Allah ta'ala. Nauning kapatut niya umunin dua. Subay ka ulit mga yu dua, padukain din Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab ang imano siya nangin dua, padukain din Allah subhanahu wa ta'ala. Makna niya, in kapatut sin Allah ta'ala, wala niya yunay. In kapatut sin Allah subhanahu wa ta'ala, dihil niya matuparukain. Namupun di siya kanganan tawhid. Alam ko mangin dua, suway, harap pa Allah subhanahu wa ta'ala. Narilong na makasud ng bukmano siya, paakama Islam, bangway roon, panawhid niya. Bang niyari, taymaon, in ubudiyah. Niya in pagtag-ipon tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala, iban napihan niya in pagsumba paro kay din Allah subhanahu wa ta'ala. Idhikaro kalakwan sin tawhid, amo na nasabot na kain na, in siya awalul wajibat. Amoy panagnaan wajib. Panagnaan wajib. Hangkan na, akaiban ng ulama, awon magkahinang singkitan nyo, bangin asawa na ito mag-anak, ang taga-asawa, pagbugsak sa pasikan, bangan. Uling maksud, nung sikaiban ng ulama, amoin, ang pangatod nila yung hadis at tulong hadis sahi, asupaya, pag bugsak si bata-bata pasikan, muna suway na karungukan, amo na ingnasin Allah subhanahu wa ta'ala. Amo na yung panawid. Umat yung maksud. Yung kaiba ng kato, bang mag-anakin asawat ha, bangan suway na makakika, pasang kapito. Beto sa nari.
Ang mga ulama amoy nang jarihisin pagbang. Ang mga kaiba ng ulama, long nin hadis at tulong na bukod sahih. At inikilap si mga ulama. Na bukod sahih, so bukod na lang nakalagyan imbangan siya. Sa mga kaiba ng sahih, ang medyari lang pagbang, pagbang, pagbugsak pasikan, pag-usat tuyan no kasan siya, so imubanganin, bata-bata. Siya siya usog at tawakan, babae. Supaya karungukan niya ngansin Allah subhanahu wa ta'ala. Pag abot niya 7 tahun, hinduan mo na siya magsambahayang. Pag abot niya 10 tahun, di pa siya magsambahayang, mandyan mo na siya, luba. Kung sabi ko nung binasang pasakitan, siya mo kung pa siya atil balik. Pinabukaon sa tiyawa siya. Imana ito, supaya mano siya matarbiya siya pa, pagtauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kaya man mag-iyan, long na yung pagtauhid at tawakan, makakuruhan long na biyayaon, bata-bata pa yung anak, hinduan na sin sirik. Imana sin hinduan sin sirik, amuin, hibay taanin, initauhid, ay kumato niya pag-sirik. Ang kansa lang na paglago, sirik-sirikon na dyan mga kamasan, bukong biyat yung maksud. Bang kita matufa Quran, yung panghindu sin Quran, yan na suratul Luqman, Luqmanul Hakim, unin agin niya anak niya. Ya bunayya la tusyrik billah. Inna syirka la zulmun azim. Beta nila anak niya. Sipi-sipi pa. Ya bunayya. O kulong na anak ko. La tusyrik billah. Ay kulong na magsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna syirka. Sabon natin ng pagsirik. La zulmun azim. Amuna insa lago panganya ya pa Allah subhanahu wa ta'ala. So in anak mo. Sipi-sipi pa. Baitaan mo na sin. Panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Baitaan mo ko naman jinisa sin pagsirik. So kaya lumaggo siya. Halawng panauhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namat rin awalul wajibat. Panagnaan wajib. Intanda niya, hawak tuhi Mu'ad ibn Jabal radiyallahu an, amoy meto siya pa Yaman, pa Yemen. Unain, wasihat ka na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadata an la ilaha illallah wa fi riwaya ila an yuwahhidullah. Tinanawsin Rasul kan Mu'ad bin Jabal radiyallahu an, sa natulungan ikaw indatuman mo mga kauman ahlul kitab. Ahlul kitab ini amuna in Yahudi wan Nasrani. Yung panagnaan lang naman, yung panawag-tawag mo kanila, amunain, shahadat an la ilaha illallah. I-explain mo kanila bang unuin maana si shahada, unuin maana si kalimat at tawhid, unuin maana si la ilaha illallah. Hakay man ang riwayat, pinapapanunggalon mo sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Namatuin dalil. Inikato kalagwan sin panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala amunain, la tuqbalu illa bit-tauhid. Al-ibadatu la tuqbalu illa bit-tauhid. Ibadat amuniin hakiko kain. Ang si mga ulama, in ibadat lang niya, di taymaun bangway panahon si manusia. Ini po ko na po nagbisara. Mga ulama sin ahlus sunnah wal jamaa. In kaptangan nila ini amoy puti sing Quran iban hadis. Abo na yung panghindo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, intanda niya ang tagto taon yung Hindu dari Hamakka pasalan sa dasong pagtawid. Na yung mga sahabat amoy nalot yung panawhid, nawapat man yung Rasul. Isin di masimpan sila ilaha illallah, amoy kaya pamarintahan nila in 1/4 sin dunya. Kung may mga sahabat amoy natalbiya sin Rasul, kaya makusong yung pag-iman nila. Wayroon kabukadin mo sa Muslim. Sabi sin, nananawid sila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pero yung pag tarbiya sin Rasul ang mga sahabat niya. Fahuwa syartu sihatiha wa asasu qabuliha. Nilang na panawid, muna isarat, ikatayma sin ibadat. Yan ang syarat. Imana sin sarat, ibang wayroon yung sarat, wayroon yung piyag, syaratan. Bang doon yung sarat, doon yung piyag, syaratan. Pero yung kahantang niya, bagay dapat upa ibadat. Biasin pag-udo, iban sin pagsambahayang. Intahara, amon pagsutsi, sarat siya sin sambahayang. Sarat sin sambahayang.
Bang doon yung sarat, sa isang bahayang. Bang wala doon yung sarat, di masay isang bahayang. Tinayin udo, pagsutsi, bang kung rin magsutsi, bisan pa ko nakapilalag sa bahayang. Ito yung maun. Sabang ka nag-udo, doon yung sarat, na mo yung sarat, ito yung maunin, isang bahayang. Di ba ito agi sinsir ko ni, kasi mga ulama. Nila in tawhid lang na amunain sarat ikatay masin ibadat. Wa asasu kabuliha iban foundation sinikatay makanya. Wal ibadatu la tusamma ibadatan illa ma'at tauhid. Amun yung makabuka. Yung mga ibadat, yung katalong na ibadat, di siya kanganan ibadat bang di magsalta iban sa panawhid. Di bang wayroon doon in panawhid, amun sahi, wala doon in ibadat. Kama anna salata la tusamma salatan illa ma'at tahara. Nabi siya yung kain na. Pwede lang si sambayan, di siya kanganan sambayan, mangwayroon, kasutsihan niya. Fa idha dakhala syirk, fasadatil ibadah. Apabila lang na makasudin yung syirik, na malarak yung ibadah. Kalhadath, idha dakhala fit tahara, wal ibadatu binul, kalhadathi idha dakhala fit tahara. Ba'da lang na sin hadas, apabila hindi makasud pa tahara pakasutsihan. Kaya nag-uudok ka, ubos, nagsalta, aun hadas mo. Uno, sahi pa yung udok mo. So, parang ubos na ka nag-udok, ubos na ka-utot ka, tinautot ka hadas, uno, sahi pa yung udok mo. Di na. Nabi, dasin ibadat, kasura sin sirik, malarak magtuin, ibadat. Wal ibadatu biduni tauhid, tusbihu syirkan, yufsidu amal. In ibadat lang na mayroon panawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala badasin mahinang siya pagsirik. Ini malarak na in katan amal. Wa yusiru sahibuhu min al-khalidin fi an-nar. Amun makamuwa. Ina in tauyat tu mahinang nasa salama lama afinal ka jahannam. Paano akong kung magbalik ka na supaya matarang kamuniin ini banasin akita sa lagbo suway na pahatihon basin ini upama di ko kayo kain na mano siya nag-iibadat na kayo ng sindusa rakula na kayo ng sinharam wala siya nakakuha din ha pagka muslim niya in ibadat na nakauna to di malarat sa magdusa sa sindusa dakula sa imano siya nakapagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala nakapagsirik in katasin ibadat niya malarat. Amanin piyagbiddaan. Sin sirik iban sin pinangharam. So pa man naghadji siya butang naghadji siya nakahangko. Dinya. Di ko kaya na ba silang talalong sin ibadat sa nakapagsirik sa Allah subhanahu wa ta'ala. In katanyat ko back to zero. Kaya amoy suway tahalian. In Rasul sallallahu alaihi wasallam kita kau in laggo kapiligruhan si pagsirik pa Allah Ta'ala. Balmasin Allah Ta'ala, la in ashratta, la yahbitanna amaluk. Isin iyan dito, bangkaw lang na magsirik, tanto malarating ibadat mo. Isin iyan dito, bangkaw magsirik. Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inya, asal maklum ka to, in Rasul di siya magsirik. Hasya lillah. In Rasul asal malayo siya na nakasirikan. Kasi shoot sila si Allah subhanahu wa ta'ala yung magusto yung pag-iman nila. Wayroon Nabi, tawakan Rasul na kapagsirik. Sa init, piya ingat ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bisan pa siya Rasul. Bang siya magsirik, palarak din pagka-Rasul niya, malarak din ibadat. Nawat mo, ibiya ka to. Makakad ko rin baran ko, ordinary manusia. Bang kita makapagsirik. Misalin Rasul yato yan sa sin Allah Ta'ala bangkaw na magsirik tanto malarak ang ibadat ito Rasul na iyan sambilong si mga ulama sambilong na kapagka-Rasul mo malawa imahinang Rasul nila kasiwi-siwi nila iipat sila sin Allah Ta'ala iaayaran sin Allah Ta'ala mga nagkahinang Rasul nagkahinang Nabi pipi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala sa isang pagat, mga sila nakapagsirik, malang.
Yatubeta katok sin Allah subhanahu wa ta'ala inlaggo sin kapiligruhan sin pagsiring pa Allah subhanahu wa ta'ala. So biya diin na biya katok makat ko rin kahawaran ko may ordinary manusia makapagsiring pa Allah subhanahu wa ta'ala. At-tauhidu sababun lil-amni wal-ihtida fi dunya wal-akhirah. In panawhid daw nga sabab, may nang siya sabab si al-aman. Niya amoy kasanyangan, may aman niya masanyang to, peaceful to. Wal-ihtida, iwan paghidayat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diha dunya, sampai pa adlaw akhirat. Tinaintao amoy makusog in iman niya, makusog in panawhid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala alam siya kasanyangan. Bisan siya dagpakan sin musiba, masanyang in pangatayan niya. May ta, sabag kaingatan niya in musiba yaon, kung di magpakkan niya, then hakada ibang kadal sin Allah subhanahu wa ta'ala sa tiyatay makna. So mayroon kasusahan do magpakkan niya. Bunda lang ta, hindi kakita mo nasususa in pamayhuan niya, sa in iman niya tiyatay makna niya unin hakada ibang kadal sin Allah subhanahu wa ta'ala. Magipagyan aman. Bukong biya sin tao amun mayroon panawid niya pa Allah subhanahu wa ta'ala, biya na silan na magmaluwi naggantong. Okay kita, ang kanya lang sin mukti tayo pato nagdulbaki. Lang niya, ingkatal lang nga solusyon si problema yung Arab Islam. Kawakang muri. Uno, lamang ka dugpakang kasusahan, malugi ikaw. Kaya umusiba dumatong kayo, musabalan mo sa sword na. Okay. Pagdagpak ka mo sin kasusahan, pagsabal ka, sword na. Mayroon na, sword mo ito yung isusa mo. Bukong biyasin do kayong arama, pagdagpak sin kasusahan, meto pa bar minum, na nahilo. Pinasubayalog na maiglong na insusa. Kaya maghilo. Pag uy pabay, nahilo, nakita niya anak niya budya, pagtripan niya. So yung kasusahan, biyang katas yung kasusahan. Tawag yung kaiwan ng biyang halong pa manuntok na. So magdunda ko na problema. Bukong biyasin, di ka haagam ang Islam na nanawid ka po Allah subhanahu wa ta'ala, pagdagpak kayo sin musiba, kaingatan mo musiba yaon, ini day na Allah subhanahu wa ta'ala, kadarsin Allah subhanahu wa ta'ala, musyabalan mo. So, solve mo ito problema mo. Salta lang ito. Bebaitaan ko sin Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffas sabiruna ajrahum, bigay rin hisab. Sa muna ito, amoy karayawan, pahala, ang siyasadya sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang mga tao nagsasabang, di maitong. Naman kung malugi ito, ang kamilyon, ito ang kabilyon, maitong pa. Tawa, ibutang ka na, ang gatos bilyon, maitong pa. Sa pahala, bang musyabalan, irirga mo sin Allah ta'ala, di maitong. So, ingkatan sin problema, masolve sin agam Islam. So, makasolve ka niya, so raon, pag-iman mo pa, Allah subhanahu wa ta'ala. So magbalik kita pa basic, pilayin rukun sin agam, pilayin rukun sin iman. Uno. Ang mga kato, kaya walang kato, biyayaman-haman tayo rukun iman unong. Yung na, kaingatan niya si bata-bata, talo ko rukun Islam din. Hindi. Muunong ta, unong kaingatan si bata-bata, sa ayaw doong katan. Ganda siya nga, rukun iman. Arkanun iman, rukun sin iman. Bang mo yung piyangadji, inunom yaon, malugay mo yung pangadjion. Kung mo yung piyangadji, di na ko masansa nga panghati mo pa, panawid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan sa dyan panaglaan, rukun, pag iman pa Allah subhanahu wa ta'ala, tawhid. Napila ito halibag pangadjion. Pag iman pa rasul, pa malaikat. So, bang mo yung kapahaman katan, ini, saka protection in, pagka-Muslim mo, pagka-bariman mo. Hindi ikaw kasuran sin subahat. Kasuran sin subahat. Sa inyo, ni unong yun, basic sa dyan. Sa ati mo siya, pangadjion. Indalil sin, intawhid amo na isabab sin kahanungan, sin kasanyangan, di hadunya, iwan, pamandu sin Allah Ta'ala, din naman di hadunya sampai padlaw akhirat. Amunin palmasin Allah Ta'ala suratul An'am, alladhina amanu wa lam yalbasu imanahum bizulmin
ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Di siyabot din di amanu, alladina amanu. Yung mga sila amanu, mga bariman. So, nag-iiman, nagpaparat siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Uling mga bariman ini. Walam yalbasu imanahum bizulmin. Wala nila liamugayan. Wala nila putus in pag-iman nila sin panganya niya. Mana si panganya ni pagsirik pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nagpaparat sila pa Allah subhanahu wa ta'ala sa wala sila himihinang sin mga kasirik-sirikan pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pure may panawid nila, wala sila kainasin pagsirik pa Allah ta'ala. Nindasyo sila to. Ulaika lahumul amnu. Na sila natin makadawhat sin ini kasanjangan. Kasanjangan. Wahum muhtadun, iba din sila muhtadun at niya hihidayatan, kapanduan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanda yung mu'min, yung kidlot kuhibal niya pahala. Yung katas, yung kidlot kuhibal niya pahala. Sabi sin kihatihan niya mga wazulmu al-muradu bihi huna shirk. In zulm lang na pagbahasa na ayat at to, imaksud dito mo yung pagsirik. Lawi Ibn Kathir, ang buok mananapsir, law na haula alladhina akhlasu al-ibadata lillah wahdahu la sharika lah lam yushriku bihi shay'a. Sila natulong na yung mga amoy nag-ikhlas, pure to din pag-ibadat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala yung pag-ibadat nila, wala sila nagsirik ang sulat ulo. Humul aminuna yawmal qiyamah, sila natulong na aminun na tinamasan niyang haadlaw kiamat. Al-muhtaduna fid dunya wal akhirah. Iban, hihidayatan sila sin Allah subhanahu wa ta'ala, diha dunya sambil pa adlaw akhirah. Pwede ni kasanyang. Pwede pagbasa din di amon sanyang. Bang tabi ang mga dihilan upamahan, ini ba upama sa Diyan supaya masuka panghatit ta. Sabi ko ni makna bang kita dumil upama bi nato ng tangya. Mana magdihil ka upama supaya masuka panghatit ta. Bidda san kita ba mun din di sadya kita Saudi Arabia. Ang mga wayron ikama. Masanyang kayan. Naghuna-huna. Bisan lang na maisog, naghuna-huna na. Sibu-sibu taka ikama. Sibu-sibu taka ikama. Pus lima bay checkpoint. Pus pagkita mo in pulis biyan mag-check kata sa ikama. Bisan ka ta ikama, lang ta masanyang ni pangatan mo sa ang pa mo basin in kaya ko na mo rin doon, nung pag-check sin pulis. Nakita yung ikama mo yan, pagkita biyan. Sabi lang ang mga pulis makulit pa. Pumpasak ko yan. Madalang taon ikaw, masanyang daw. Sa bigda saan in tao amoy nag-aakad lang tayo sinamong kakilahan, utang tayo mga friends biyan, amoy lumabay na dyan checkpoint, daw na salot ang checkpoint. Bigda. Na mga sila nananawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala masanyang. Wayroon kabukaan nila diha dunya, iban ha, adlaw akhirat. Gam naman pag-adatan sila sin malaikat. Paman atabit tauhid tamman falahul amnut tam. Isyusyulong na in amun manawhid siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sampul na yung panawhid niya adlaw kiamat, sampul na isabin amun kasanyangan hirir kaya si Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ihtida'ut tam imang pamando amun sampul na. Wa dakhala al janna bila adab. Kung makasud sa palawom surga wayroon pag-adab. Biya din yung pag-adab. Ang buk hadis, manukis al hisab, udib. Intao mo lumaway pa siya pahisab, ima na siya to, pwede siya sinsiksa. Aw mano siya, mu'min, bar-iman, sa lumaway pa siya, bistahun. Bistahan pa ba siya? Dalawang niya, bila silang ng alta mo, nakapag-jakat na ka, complete din jakat mo. Una lang, taba kapasya to katan. Saan mo may pasya asuhon? Sambayang mo lang na, complete na. Tapos,
Tumakad pa rito parang mahsyar. Unalong ta malapas siya. Sa dito pa parang mahsyar. Nakiyasa ko pa nato na daw. Kahatihan nato din kisa sin kaguluhan. Tungod na parang mahsyar. Atin niya, in hadisin Rasul, in taon lumabay pa siya hisab, isya tuwa na siya sin, nakananang adab. Di bukong sabi ajab lang taon, ajab si mga tao ajabon. Ito niya, tadjikiyun po siya rin doon biya sumuhon. Matawad po biya, kung kayo mo. Bukong biya siya naman, inakaw lumabay rin dito, diretso na kapalong hinsulga, amo timasan niyang tuod. Mamuang limbay na dyan kaw yung palong sulga. Kung kayo man ang umat sin Rasul, ito pa naghihisab, ito nakiukuk ilawang sulga. Pasura nyo na kami ron. Yan nakaliwal. Nalang ibin katil, yung mga taulong na sampun ay panawid nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, dihilan sila sin Allah ta'ala, dihadun niya amun al-amnut tama, sampul na kasanyangan, iwan sampul na hidayat, iwan sumut sila sulga, wayroon pag agak, wayroon paghisab. Muslong na in tawhid, sabab hikasulsulga, sabab dukhulil jannah wa najat minan nar. Sabab hikasulsulga, iwan sabab hika lapas din ang pinal ka jannah. Kaya nasabot ko kain na in agi Ibnul Qayyim, in Quran, ang buk Quran, tungod sa japa pagtawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun din doon, nasabot, pahala si mga tao, nanawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun mga ayat nasabot, siksa si mga tao, wala nanawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aun doon nasabot, sara, amuin, di akan sin tawhid. At yun ang buk Quran, ang tungod sa japa, ini, la ilaha illallah, manawhid pa Allah subhanahu wa ta'ala. Then mga kaiwanan, kalabyasin tawhid, amunain, wal hikmatu min khalqil insi wal jin. Siya na in hikmat, bang may piapanjarisin Allah subhanahu wa ta'ala in jin wal si manusia. Pamasin Allah ta'ala, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wala akulong na nagpapanjari, manus sa iban sin jin, buat malingkanin sila, magtag-ipon, kako. Yang kadang dapat panjarisin Allah subhanahu wa ta'ala, magtag-ipon kaniya. So ayaw tayo sabihan, taliun, bangkitari na magtag-ipon kaniya, kakulangan na in kawasan niya. Di. Misan pa magsiriking kataan, di na kahilangan in Allah subhanahu wa ta'ala. Misan pa sa mag-ibadat ng kataan, di sa kadukangan in, kakawasan sin Allah subhanahu wa ta'ala. It-ibadat mo, magbalik mo kayo mo. Kaya na kao sin timil ubula, magbalik mo kayo mo. Ibadat mo ini, bukod pa Allah Ta'ala. Ibadat mo supaya kau sumanyang ha adlaw kiamat. Ang kanda kita piyakarisin Allah Subhanahu wa Ta'ala pa dunya, kandasun niya kita. Piyarahan kita Rasul, piyarahan kita kita. Iman in panawid pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amunain in sabab, may ta in Allah Subhanahu wa Ta'ala para Rasul. May ta Allah Ta'ala para Rasul. Sabi siya panahon kaniya. Sabi manus siya, hindi magsibo-sibo yung level siya, akal si manus siya. In karya sa si manus siya, naglalagtuhan. In karya sa lita, maglagtuhan. Naong kaya ba na makabatok pa sa munaltuhan, in kaya ba nandi. Sabi in karya sa lita, bang kita makakita amon inda-inda, makusog din ka ito, matuntuhanon. Ang kanil mga Madyusi, pag kita na nasing kayo, makusog, matunaw sa bilwasi, matintiyuhan nila. Ayun. Madyusi, magsumba kayo. Amintuhan si mga Persian na kauna. Madyusi man sila. Ngayon kaiwanan, kita nila manin suka, makusog, paso, tuhan sila pasuka. Ngayon kaiwanan makita mambiyan, tao, babarakat, paano nila? Ngayon kailan makita, bato tuhanon nila. Yan. So di magsigo-sigo in label sin, ikinasimano siya. So kanin Allah subhanahu wa ta'ala para siya Rasul. So in pagpara niya Rasul, asabab sin panawhid, asabab sin tawhid. Supaya in kita, kahinduan